Pulit jong Kariboy district kila lek ban aiman sem ban penpu samrke ki Heprit ki besong basa apo ke SOS Children's Village kabran ho Umïam da ka kila samru ki kot Pule ki kopi bat wadi ki Tiar lek kai sport kum gajing aiman sem ki Heprit ki badan hakate ke jaka sumar bat kila ai tiru iti ki Tiar ho MK Pradhan upadai director ke SOS Children's Village Umïam Hagan ni jing lek aiman sem ki Heprit la sim kya hi de ki bor Pulit Kariboy district apo ke jing lam DSP uba o masar Hak jindon lang ru USI Amit Senha lambat kiwe ki he Pulit. To convey our sincere thanks to the Police, especially DSP sir and the Umïam Police Station and the Umrah Police Station also for being with us and bringing little cheer to the face of my kids. On behalf of the SOS Children's Village of India, I convey our thanks once again. Thank you, sir. Marginawan hani sisin asin ginasol it ginasol jen bhai phi baro takarao ginwan shiwan man kapor oi kidan ki chocolate kidan ki football ro bagi habon manra ki baba ngim klet ni nak mau ki prize ki sawandra kita ro namta joki ni ai kuble fi baro bo fi ada namat ni ni ai kuble khonta mi teachers ki director ki bala welcome bet ingi bangin wan chane oi kini khna ki abun istanat I hope istanat tasi Tata standar. Kini ki prize baru amdasi ki badan ni, kidan ki notebook, kidan ki jingbam ke itu, ngin sa ai director, ngin sa wan ai film mo, ngin sa yawan biang. Kapangalong ini, karon kam sa kaway, kapakongsan ba, kata kadeka unity and as children, makwai pi pinlong, iba discipline. Kesengalang pi maintain ka distance kapag simita as a student, idiban, long iba discipline. Ganam ong siong ipi hindray, ngapa ba pin practice dalam day lagi. Kat pinang practice, ketu ka social distancing kan sawan hi. Tiknang banyada ikan ikan jingpang, kan mau ba pin day belong, ban maintain ka social distancing, kabalong sibanta dong ka personal hygiene. Di hakum gadi ki por ba, isa lockdown, baru kita bi ba isa lockdown. Sarkar ka mana ngi bang ini sabar. Inan kam ban itray lang. Ni nalik lang police department. Ikentu iki ikna sipahe kirang ba basin banila ang lockdown wat num mi sabat bale kabalong mantahi kambhay ngi bangin mi sabat nang bale lalangi mi sabat kani ka jingpang kalaban bet sani dingi ko manalian police department hi ikwa ika unity ikwa ika jingtre kam jongki jingi tre lang bat ni ika bangi pa eti idi ban follow ikata Kum sebanta, jika ni kaya unity jongi, min IP tu ikan jingrai, yang jongi sir, akor berway, si tak hilang, bahkan mau, video maintain, jika social distancing. Namanya